gua̱ndɔɔŋ, weni cieŋ ko̱o̱r kɛ wek kä man ka̱y. Ciɛ lɛŋ, ciɛ lɛŋ, a dhɔran kɛ li̱w, wek kä dual da̱a̱k, kɛ wek kä dual juɛc, wek kä kɛ cuaar, kɛ wek kä kɛ wär. Ciɛ lɛŋ, ciɛ lɛŋ, a wi̱i̱dan kɛ li̱w. Ɛ yɛn gua̱a̱r ciɛ lɛŋ, ɛ yɛn ŋuɛ̈ni ciɛ lɛŋ, ɛ lak kɔmɛn ciɛ lɛŋ. Ɛ yɛn gua̱a̱r ciɛ lɛŋ, ɛ yɛn ŋuɛ̈ni ciɛ lɛŋ, ɛ lak kɔmɛn ciɛ lɛŋ. Ɛ cieŋ ɛmɛ kɔcdɛ, a dhɔran kɛ li̱w, wä jɛ mɛ di̱tdɛ, a wi̱i̱dan kɛ li̱w. Ciɛ lɛŋ, ciɛ lɛŋ, a dhɔran kɛ li̱w, wek kä jɛ wek, kä bek kä yut kuɔɔr, wek kä Marial, kä bek kä Sudu. Ciɛ lɛŋ, ciɛ lɛŋ, a dhɔran kɛ li̱w, wek kä Bembiŋ, kä wek kä Nyarkuɛth, wek kä Tɔbaar, kä wek kä Yundiŋ. Ciɛ lɛŋ, ciɛ lɛŋ, a dhɔran kɛ li̱w. Ciɛ lɛŋ, ciɛ lɛŋ, a wi̱i̱dan kɛ li̱w. Ɛn ner malä run waŋ kä cäŋ däär kä thiaŋ kä thaw ni kɔn ti gööl wek kä Nuer.tv pam dee ni man ni mɛr yaŋ dɔ̱ pan bä raar a täämɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɛ kɛ go̱rɛ jɛ bɛ nuŋ lär kɛ thuk nɛn ti naath. Malɛ ci jäny kɛ gua̱a̱th nan la gua̱a̱th news kan bä raar kɛ jɛ kɛ kui̱ kä wä go̱rɛ jɛ gɔw bä bä raar kɛ mi la thuɔ̱k kä tin diaal in kɔn liep kɔn kɛ yɛn nɛy ti naath luaŋ kä kɔ bia ti ri bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Mën ni gɔɔ jɛ nɛy diaal kɔn cɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɔ nyuɔrɛ kɛ mal kä luaŋ kɔ ti ti bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Wanɛ rɛy läri kɔn tin kɔn ɛ go̱rɛ ɔ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛ la wä läri nhiam ɛn bi ben täämɛ kä kɔn ɛ tin diaal kɔn ɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛmɛ cia liŋ thiaŋ. Kä Nuer.tv ɛ jɛn luɔyɛ raarɔ ko̱rɛ dan ɛ cia liŋ ɛn ɣöö ci gaat ja̱a̱ni ŋɔɔk cikɛ ben kä kɛn pua̱nykiɛn. Ca gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ la Golden Wulaŋ. Jɛn ca kä ma̱a̱k ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ɔ mi luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn luɔ̱c ni yɛ mi nan ci rɔɔdɛ la̱t ci ko̱r cɛ nyiëëc ni thiaŋ kɛ wäär ni nɛ thi̱n. Amäni pek ca̱n da̱a̱r anan duŋdɛ ɣöö ci wec läŋä. Cɛ mi gäi naath cɛ la̱t jɛn pua̱nykiɛn cɛ gaat ŋɔɔk wur mi cɔal kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ Agwelɛk la puɔth Agwelɛk ɛn ci ben kɛnɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ Abu Cok. Tëë ci ben gua̱th, sorry, Abu Cok, Abu Cok ɛ ci ben. Mëë ci gaat läŋä cikɛ ma̱a̱ kɛn pua̱nykiɛn ca kä luɔc jɔw a gaat wec läŋä. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn a bek kä ŋäraar kɛ di̱t ciɛn läŋä ni ɣöö la̱rä jɛ yiëë gɔaa ɣöö ci nyaat di̱t yiet ni duaany. Ala nyaak gɛkä jɛn puɔ̱nydɛ nyiman wuni cɛ kɛy ɣɔr. Cɛ nɛy tëë kɔn tëë kɛn ni bäkɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba gaatkiɛn ba kä bɛ cuɔr ɛ yiër koc jɛn ɛ lar kɛ kɛn. Ɛ kɛn ni kɛn bi nɛy wä dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr ciɛ läŋä bi ciɛ läŋ ruacni kɛ thok ja̱a̱ni nɛy tin kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Ɛ wa bi na ruacni kɛ thok diɛn mi luɔ̱ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ci nyaat di̱t yiet ni duany gɛ kä cɛ kui̱dɛ cɛ la̱t cɛ kä nam ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ cɛ bi la wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö ba raar ko̱ lar yɛn diaal la̱t yɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ ci lo̱ckiɛn jɛ thia̱a̱ŋ kɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱t kɛ kui̱ kä ɣöö ci kɔn diaal yiëë kɔn käp. Ko ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ben kä ca naath ca kä ma piny ɛ kɛn. Mun ni ɣöö jɛn cɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat wec läŋä jɛn cɛ kɛ jɛ jɛnä. Gaat wec läŋä tin kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ dɔmɛ. Nɛy tëë kɔn dee cɛ ŋa̱a̱ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ riaak. Ko jɛn cɛ nyieeny kɛ naath kam dhɔr mi cɔal kɛ i̱ dɔmɛ kɛnɛ riaak. Ala ɣöö jɛn ɛ nyieeny ɛ kɛ naath thi̱n ci nɛy te tɔ̱ ca latdiɛn ca lat ɛ kɛn ala ɣöö kɛn kän kɛ cop kä Golden Wulaŋ. Ka̱n county ka̱n a do̱ny ciök ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk cikɛ loc jɔw. Mun ni ɣöö cä nyaat di̱t yiet cä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat wec läŋä, wec läŋä, wec läŋä cä yɛ lat ɛ lɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn cia gaat cia kä gaŋ ka̱n kä juɔc rɛy yiëër. Mun ni ɣöö jɛn mi naan ci rɔɔdɛ lat ɛn täämɛ ba kɔn jiök kɛ jɛ kɔn i̱ ti naath ɣöö pal nɛ kɛ kui̱ pi̱i̱ni tin kɔn in wëë. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ dɔmɛ te ji̱ kɛ tekɛ cuŋɛ la ɣöö nyɔc töl ɛ cieŋ. Ala kek ɛnan ca kek ni gua̱a̱th ɛnan ku gal ɛ te thi̱n jɛn cɛ töl. Mun ni ɣöö jɛn an la riɛk ɛn täämɛ mi bä la̱r yɛ ɣöö lua̱n ɛnɛ kɔn kɛ pal. Kä mi ti kɛ mi dee luäk ni kä bä kɛ nɛy ti kɔn kua yiër kua mun lɛ wä tɛt ɛ kɛn derɛ gɔaa bä ɛlɔ̱ŋ. Deri kɛ guil mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ci nyaat di̱t yiet cɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk cɛ kɛ nyɔk kɛ mi luɔyɛ kɛ jɔw wala ɣöö jɛn kɛ ŋɔɔk wa jɛn ca dhɔriɛn ca rɛ̈t piny. Duŋdɛ ɣöö cɛ bi la wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ in detail bä la̱r yɛ lär yɛ nɛy tëë kɔn i̱ lo̱ckiɛn jiääk thiaŋ. Kä min ci rɔɔdɛ la̱t kamɛ mɔ ɣöö jɛn ci nyaat di̱t yiet wɛɛ ram nyiman wuni ni duany gɛ kä jɛn cɛ wɛɛ ram ala gaŋ dɔr ki̱i̱r. Kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ la ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Golden Family. Ca lat mi gɔaa ni jɛn ca lat ɛ kɛnɛ lɔ̱ŋ ala ɣöö thilɛ kɔn riɛk mi cɔal riɛk gaan ti tiɛɛni ci li̱w ni wuni köör. Mun ni ɣöö jɛn ɛ kɛ rest in peace. Ruac ɛmɛ jɛn anan bä lar yɛ yɛn iti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä family diaal kɔn tekɛ gaat i̱ canɛ loss kɛ gaŋ kɛ gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn wuni ti li̱w waŋ ko̱o̱r. Kɛn ca kɛ la parkɛ la ko̱o̱r ni mänkiɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛn wuni ca dap kɛ ɣöö jɛn ba na ba kä gaŋ ɛ kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci nɛy tɛ̈th lɔaac lar kɔn nɛy ti nan tin kɔn jɛ lo̱ckɔ. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ ŋɔɔk tin kɔn tekɛ buɔ̱m kɛ kumɛdiɛn kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ben ba na bɛ na piny ɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö ci Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ gaat wec läŋä cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m. Ala Golden Family ca nɛy ti rɔ̱ ca kɛ luɔc jɔw ɛ kɛn. Jɛn bɛ ŋäraar nɔmɔ tämɛ kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy ti naath ɛ ɣöö min dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ käm kɔn. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c thiaŋ kɛ wäär bä niɛŋ gua̱a̱th ɛ danɛ thokä kɛ lär rɛy tëë kɔn tëë bek kɛ ŋä kɛ wäär kä yɛ kä Aprika. Cɛ bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ danɛ kä kɔn ti ruac bä nɛy ti naath tekɛ ko̱o̱r mi loni ɣöö rɛy buɔɔr ɛmɔ jɛn te nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Red Belt tekɛ ko̱o̱r kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ national security la ji̱ buɔɔr ka ko̱o̱r kɛ kɛ ca lɛn i̱ lar bä. Ciɛ ca report ɛ ɣöö ca kuääriɛn ca jɛ nä ɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ. Bia tekɛ ŋäc ɣöö rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei State ja cuŋä gua̱thni diaal tin kɔn te ji̱ kɛ tekɛ thi̱n. Bä yɛn diaal la lärä mi ci kɔn ɣöö cɛ tuɔɔk thiaŋ ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Red Belt cikɛ ben kä ca kumɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Bor Jonglei State jɛn ca jɛ yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn ko̱r ɛ tuɔɔk kɛ kɛn i̱ panɛ jɛ. Cɛ rɔ nyɔk kɛ mi lɔth ɛ rɔɔdɛ bä la ɣöö jɛn ca kuääriɛn ca jɛ nä. Ruac ɛmɔ a wëë kä yɛn diaal bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ci kɔn diaal ɛn tekɛ ŋäc bä ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ko̱r ɛ panä jɛ mɛ pua̱t kɛ buɔl kɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ ca ram a la tɔr bo̱o̱rä ni. Kɛ mäckiɛn tëë kɔn tëë cɛn ni liŋ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca dhɔr nan kula gua̱a̱r liɛth ca käp ɛ kɛn. Bä yɛn diaal la lär ɛ gɔaa ɣöö ɛn tämɛ cäŋ däär ɛn ɛmɛ but kɛ kɛ mi bäkɔ kɛ kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t mi thil mɛ te kui̱dɛ. Ala ɣöö ɛn dhɔr ɛn tämɛ ci duɔth ni köl kɛ piny ala ɣöö nɛy tin kɔn te thi̱n ca kɛ nyɔk kɛ mi juɔc ɛ kɛn tɔr bo̱o̱rä ni. Kɛnɛ kɛnkiɛn tëë tɔt tëë kɔn tëë kac kɛ kac ɛ kɛn kɔn ba bi ca naath ca kɛ juɔ̱ɔ̱c. Kɔn kumɛ Salva Kiir Mayardit according to report nan cɛ lar ɛ wec kä South Sudan ɛ kɛn cikɛ te kɛɛl kɛn ɛ te tɔ̱. Duŋdɛ ɣöö kɛn ca naath ca kɛ juɔ̱ɔ̱c min ca kɛ juɔ̱ɔ̱c cikɛ ben kui̱da. Kɛn mi ca buɔtda ca bär ɛ kɛn kä cikɛ ben kui̱da cakɛ kɛ ben käp kä cakɛ mäc cakɛ kɛ disarm. Mi luɔ̱n ɣöö mäc tëë kɔn ɛ ca käm wur mi cɔal kɛ Johnson Olony kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Paul Nang ɛn ɣöö kɛn bikɛ ben ba gaat Unity State ba kɛ bä näk kɛ kɛ. Jɛn cɛ bä jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö ca wec ca lɔ nyɔk kɛ mi bök kɛ jɛ but kɛ bo̱o̱k kä kä jaa thi̱n ɛn bä wɛɛk kɛ mi lɔth ɛ jɛ. Murä ni ɣöö ram mi ɣöö thok dɔwä puɔ̱t gɔɛ jɛ ɣöö bi rɔl nya war kɛ guɔ̱ɔ̱r nɛmɛ ɛ good news. Kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn in ca mäc tëë pan wä nööŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Paul Nang kɛnɛ Olony. Kɛ ɣöö tekɛ rɛy tɛth kä lɔaac mi di̱t ɛ wä dee dhɔr mi cɔal kɛ Unity State dee wä dee kɛ kɛ. A jɛn ɛ ca rial ɛ kä kɛn mi ciek kɛ ɣöö na. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö ci riey nan cɔal kɛ riey North Sudan cɛ ben kä cɛ bo̱k kä border. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ te naath ko̱r thi̱n panɛ jɛ. Cikɛ bo̱k kɛ bo̱k mi cɛ tekɛ nɛy ti ca nä ca jɛ report ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in cɔal kɛ jɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱kni. Ca report ɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱kni wä ca nɛy ti 77 ca kɛ näk kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Lakin ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ ka̱a̱cni la nɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ lur ruac kɔŋ. Kɛn ca jɛ report ɛ kɛn kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k mi luɔ̱n i̱ ɣöö banɛ wä kɛ thok kayɛdiɛn ala ji̱ South Sudan. Duŋdɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Jɛn kɛ nɛy ti jɛn 707 kɛ kɛ nɛy ti kɔn in ci duɔth piny kamɛ nɔmɔ. Ca jɛ lat ɛ nɛy diaal tin ŋuan ti ŋuan ɛ kɛn tin kɔn in ca jɛ nɛn piny. Lakin kɛ kayɛdiɛn ji̱ South Sudan ti lar kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. A wa tɛkɛ riey kɛl mi te ni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri rɛydɛ, gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ala Nuɔ̱ɔ̱ri weu ci ma Nuɔ̱ɔ̱ri tin thuɔ̱ɔ̱k. Kɛn nɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan tin gööl kɔ̱kiɛn la wa näk ti la la̱th kɛ kam ni tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ba na wä näk kɛn. Riey ɛmɔ wa jɛn ca bä kä ca nuɔr, riey ɛmɔ jɛn pa̱nykiɛn ca jɛ nuɔr. Mun ni ɣöö nɛy ti 77 ca kɛ report ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy ti la lat kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛn. Lakin ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ bɛ report kɛ lar ɛ jɛ gɔaa kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kuanɛ wä kɛ nɛy diɔ̱k. Ɛ wec wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na kɛn thuk da̱r rɛw tɔ̱tɔ̱ cikɛ ben mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn ɛ ca jɛ nɛn ɛ kɛn ciɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni. Ɛn ɣöö kɛ nɛy ti jɛn 77 ti la South Sudanese tin kɔn ɛ te ko̱r waŋ ko̱r gua̱a̱th ɛnan ɛ te nɛy tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n tin lua̱k kɛ tɔr bo̱rɛ ni ciɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl. Nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ Darfurian tin kɔn ɛ nyieny kɛ ji̱ North Sudan. Ci kumɛ North Sudan cɛ riaw kɛ cɛ kɛ jakä cɛ bo̱k kɛ bo̱k mi thil nɔɔ kä jaa thi̱n ban tämɛ rɔl. Ala ɣöö kuɛ continue kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö na thim mi naŋ kɔn thi̱n. Duŋdɛ ɣöö bä yɛ lɛni jiök kɛn mäc tëë car moc kɛ celebration ɛ wur mi cɔal kɛ Paul Nang kɛnɛ Johnson Olony. Bɛ lɛni tuɔɔŋ ɣöö bi rɔl kɛ guɔ̱ɔ̱r mi wëë kɛ wä guɔ̱ɔ̱r jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn nɛmɛ cɛ bi lɛ la case nɛn ti kɔn cɔal i̱ caap ti näk kɛ baŋ ti la ji̱ Junubin. Dɔ̱ŋ bɛ wa duŋ Paul Nang kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ rɔl Nyawar. Ba ku jiɛ kɛɛl mi ci kɔn lar ni yɛ lär ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mɛ ci rɔɔdɛ lät thiaŋ la liɛth cɛ luɔ̱ɔ̱c la liaw cɛ ndäri. Mun ɣɔn tha̱a̱ŋkiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn täm rɔy thok dan ɛ jɛn ŋui̱dɛ kɛ. A jɛ rɔy nan dee go̱r dee lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ jɛn kui̱ kä min ci tuɔɔk kä South Sudan kɛnɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ North Sudan la tɔr bo̱r ni ti nyieny kɛ kumɛ wecdiɛn. Mun ɣöö jɛn nan ci rɔɔdɛ lar mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö jɛn ɛ nan te thi̱n ɛ nɔmɔ mi ku continue. Bä nɛy ti kɔn tekä Unity State ɛ bäkɛ lɛn i̱ jiök ɣöö yɛn ce̱tkɛ mëë ci nɛy bɛ raar pan kä lär nɛy yɛ lär mi cɔal i̱ ɣöö yɛn ɛ te yɛn waŋ ko̱r. Ko̱r jathin kä kɛ nɛy ti̱ti̱ mi cäŋ bikɛ kään ɛ la ɣöö bi nɛy ti̱ti̱ bikɛ luɔ̱c jɔw gua̱th nan tekɛ thi̱n kɔ go̱l lo̱k kɛnɛ ba duniɛn ba jɛ ŋi̱i̱c. Derɛ tuɔɔk ɣöö dee nɛy ti̱ti̱ dee kɛ jak kɔ cikɛ bi ben ko̱r ko̱r mëë no̱ŋ mäc kui̱. Mëë lar kä jɛ ca mäc ca ka̱m nɛy ti̱ti̱ kuɔm kɛ ni mi cɔal i̱ ɣöö jɛn mi cie mëë te nhiamdiɛn cɛ thuɔɔk. Ba mi te jɔwdiɛn ku la duun South Sudan kɛ ɣöö jɛn ca kä jiök ɣöö bakɛ yɛ luäk kɛ nɛmɛ. Kä bia nɛy bɛ luäk kɛ nɛmɛ mëë ca lar kɛ ɣöö ba na bɛ luäk kɛ jɛ ɛ Unity State. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ bä yɛ lɛn i̱ jiök gɔaa ɣöö ta̱yɛ jiɛnä. Yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Unity State ɛ wi̱c Unity wä piny ɛn ɣöö jɛn i̱ kaar yɛ kädiɛn. Mi luni ɣöö puɔ̱nydɛ Puɔl Naŋ tɛɛkä plan kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö bi ti ŋuan bikɛ yi̱ŋ tuɔɔr rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State ta̱yɛ jiɛn ɛ gɔaa ɛn diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi cieŋ tɛɛkä mi cikɛ lɔ päth jɔw ɛ thɔ̱ŋ ɛmi ŋot dee nhiamdiɛn nan ɛ ca wutdiɛn luɔc thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Johnson Wulony. Ce̱tkɛ mëë cia jɛ liŋ ɛ gɔaa ɣöö ca Agwelek tëë jäl kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa derɛ kulɛ mat kɛ min te kä Warap kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba rɔ kulɛ bä mat tör bo̱rɛ ni kiɛn tëë kɔn tëë te wi̱ni mi. Mun ni ɣöö jɛn ɛn nɔmɔ jɛn jathin ɛn program diɛn ɛmɔ derɛ tuɔɔk ɣöö dee nɛɛkiɛn kɔn te kä Division 4 rɛy dhɔaar kä Unity State dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Agwelek kɛnɛ nɛy tin kɔn kulɛ jiɛn kä Warap dee kɛ nööŋ kɛ kä dee kɛ bi nyieny kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Unity State. Ɛ ta̱yɛ jiɛn ɛ gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n, especially yɛn gaat kɔn cɔal kɛ youth ti ɛ White Army. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ko̱ kɛ nɛy dee ba bä näk kɛ yɛn. Mi luni ɣöö bia rɔ̱dun rialikä kɛ yɛn la yɛn kua̱r depend rɔ̱dun bia rɔ̱ rialikä gua̱thni diaal. Thuk mecni diaal kɔn te yɛn thi̱n kä ce̱tkɛ mëë cä yɛ nöömni thia̱a̱ŋ ɛn ɣöö yɛn i̱ go̱o̱r rɔ̱dun thia̱a̱ŋni ci yɛ go̱o̱r rɔ̱dun kɔm ni ɣöö rɛ ti bia nyuur kä wi̱i̱ pi̱i̱ni. Nɔmɔ dee yɛn ɛ la̱t gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö te jiɛn. Ɛn ɣöö jɛn ca rɔ̱ rialikä ɣöö rɛy ni̱n ti̱ti̱ jɛn ba yɛ yɛn mac gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ruac mɛ a wëë kä yiëë ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kä jɛn i̱ go̱o̱r rɔ̱ bia tekɛ ŋäc. Yɛn ca Jinub Sudan diaal tin kɔn nak kɛ kumɛdiɛn kä la li̱ŋ kä Nuer.tv ɛ ɣöö kɛl kä tin diaal kɔn ca mat ɛ kɛn ɛ ti̱ti̱ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä ruac thi̱n ɛ tämɛ kä nyin South Sudan ɛn ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei State ja cuŋä kɛ Red Belt kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ. Kä bia tekɛ ŋäc bä ɣöö ciɛ Jonglei kä ruaadɛ ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɣöö mani koc bä jɛn puɔ̱nydɛ jɛ te wany wany kɛn gua̱th diaal tin kɔn ɛ te nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö tekɛ thi̱n. Ba kä yuan mac. Nɛmɛ mɛ tekɛ Red Belt ɛ duundiɛn kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Jonglei kɛ lo̱wdiɛn kɛ kuääriɛn ciɛ mɛ naŋ kɔn thi̱n. Duŋdɛ ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc ɣöö rɛy wec kä South Sudan täämɛ. Ci ji̱ kɛ diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈rɛ ca rɔ̱diɛn jiac cuɔ̱ŋ. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ɛ kɛn nyin South Sudan tɔ̱tɔ̱ bä jiɛn ɛn tämɛ lɔ bä ka̱c kui̱ wakä Ethiopia ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc bä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ citizen ni South Sudan kɔn tekɛ Ethiopia ɣöö ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ Anyuak. Cikɛ tekɛ ko̱r mi ci nyieny ɛn walɛ kɛ Nuääri rɛy dhɔaar dhɔr mi cɔal kɛ Gambela region. Cɛ tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ ji̱ dhɔaaran. Kɔn nɛy ti naath kä ca jɛ lar bä ɣöö tɛk kɛ nɛy ti ca riaw kä dɔɔr kɛ ɣöö jɛn cɛ tekɛ nɛy ti ci ben ti la ji̱ mäcni ti ci nyieny kɛ nɛy ti kɔn kula youth tin bo̱o̱k kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ bär kɛ te tetkiɛn. Bä yɛ la lär ɛ ɣöö kɔn bä luɔ̱cni wi̱c jan rɛy dhɔaar mi cɔal kä Gambela region ɛn täämɛ da̱a̱n ɛ rɔɔdan ce̱tkɛ mi la kɔn a läni wän. A tha̱a̱ŋ kɔn gaat tin kɔn te kä Wulaŋ a waŋdan a wä thi̱n nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat wec läŋä. A waŋdan a wä thi̱n kä wanɛ kä gaat tin kɔn te rɛy dhɔaar bä kä Gambela region. Kɛ pal kɔn bä amäni luäk kä tin diaal kɔn la kɔn a luäk kɛ kɛ ci gaat Nuääri cikɛ nyieny kɛ nɛy ti kɔn cɔal kä Anyuak. Kä jɛn ca kä duay mac ɛ nɛy tin kɔn ca rɔ rial kä ko̱r da̱k kɛ kumɛ ciek mi cɔal kɛ Mrs Ali Mutu. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n. Tin kɔn ca jɛ nhɔk kɛ kɛn kɛ kɛn kɔn ca mac ca yɔt ɛ kɛn ɛn walɛ nɛmɛ. Rɛy dhɔaar kä Gambela region cɛ tekɛ ko̱r kä jɛn lar kä jɛ ɣöö kuɛ continue. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ la ɣöö jɛn ci security cɛ gɔaa kä gaat kɔn cɔal kɛ gaat Nuääri. Rɛy dhɔaaran kä Gambela region ti̱ti̱ kɛn kɔn bä no̱ŋ yɛn walɛ yɛn nɛy ti naath kä bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Rɛy wec kä South Sudan jɛn leth ɛ gua̱thni diaal kɔn te thi̱n. Mɛ run ɣöö kɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Gaŋ kɛn ni rɛy wec in kualɛ cɔl rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba South Sudan. Ɛ jɛn ca jɛ go̱r ɣöö bɛ tekɛ mi bi jɔɔc rɛydɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te piny ciëën gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ɛ cäŋ ɛ ji̱n ɛ ji̱ raan malä kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kä ŋäc jɛ ɣöö te rɛydu kɛ ram mi lar jɛ a i̱ ɣöö biba. Ca li̱eŋdɛ ca jɛ go̱r. Mɛ run ɣöö jɛn go̱r kä jɛ ɣöö ba rial kä puc ɛn ɣöö kä rɛy ni̱n ti̱ti̱ bi ko̱r yɛn bɛ te cuŋä. Gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Kuɛ te kɛɛl kä kuɛ li̱w kɛɛl ci lɔcdä tɛth kɛ Nyaadi̱t Yiet ni Duany Gɛɛkä. Kɛ min gɔaa cɛ la̱t kɛ kɔr run ɛn ɛmɛ 2025 kɛɛliw. Cɛ wec Nuääri kɛɛliw cɛ make proud ci Duany cɛ wä kä number one kä Nuer society. Ca jɛ gɔ̱a̱r nhial kä Nuer society. Mɛ run ɣöö Duany Gɛɛkä jɛn cɛ rɔɔdɛ kɔak kɛ te wec Nuääri. Ca näk jɛ pek ruɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ni kɛ mäc ɛmɛ. Kä walɛ nɛmɛ mɛ wa bä kɛ kɔɔr yɛn kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Ja̱a̱ŋ ti la ba bä luäk. Ci Nyaadi̱t Yiet cɛ wɛɛ ram nyiman wuni ni Duany Gɛɛkä. Jɛn cɛ wɛɛ ram ala ɣöö jɛn cɛ mi gäy na cɛ la̱t kɛ ko̱r yɛ thiaŋ mɛn ko̱r wä cäŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn an a go̱o̱r a bä lar yɛ bä ku pek kän ti ciek a kɛn tɔ̱tɔ̱ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar kä yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn nɛn yɛn a gua̱a̱th ɛmɔ pi̱th kä yɛn diaal a Kuoth mal a te kɛɛl yɛ ŋuɔ̱n a kɛ mi wanɛ kɛ wä nhiam. Luaŋä kɛ wä bia kɛ cia kɛ kɛn ti diaal ciek kɛn ti tɛk kɛ tiɛ piny. Tiɛ li̱em nɛy känä. Mi ɣöö tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ ben kɛ gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ wëë kɛ ben ɛ cäŋ bɛ la wä däär kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Africa. Bakɛ ben raar kä bakɛ yɛ la lär tëëkɛ tia̱a̱ piny. Kän tɔ̱tɔ̱ piny dɛ jɛn pua̱nykiɛn kɛ ti thiak thiaak duŋdɛ ɣöö jɛn kän nɛy kɛn confirm ɛ gɔaa. Bä luny raar kɛ gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ wä ben ɛmɛ wëë wä tekɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä rɔ jek kɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋni. Pi̱th kä yɛn diaal ɛ Kuoth malä yɛn diaal puɔ̱nydɛ kɛn i̱ dit guɛy kɛ ŋäk kɛn amäni nɛy tin tiɛɛni diaal. Tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la gui̱c yɛn kä Nuer.tv kä luäk yɛn nɛy kɛ ɣöö ku kɔn information kɔn ku kɔn kɛ naŋ raar. Ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ kä yɛn diaal puɔ̱th kɛ banɛ jiɛk kɛ thaw ni kɔn ti gööl te wee kɛ ben tɔ̱.